Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E bonswar tou bann dimoun ki pe get nou an se moman. E kouma nou tou okouran, nou fek ena enn dram ki travers dan nou pei, ki sa inn met lanasion an antie an enn eta revolt e an enn eta de sok. E nou pe fer swit a problem de nou ti frer Ayaan Ramdoo, ki finn et tie, nou kapav dir enn akt de barbari. E donk, nou, antan ke bann travayer sosial e UMM, zordi nou pe pran pozision pou ed lafami, pou ki amenn plis lalimier, pou ki afin pena okenn cover-up dan case. Donk, mo pas laparol nou ser Nouchkine Biari, ki pou explik nou enn tipe lor sa case la. Zedi swar, kom 11h mwin 15, koumsa mo gagn nouvel. So, enn madam inn telefonn mwa, dir mwa, Nouchkine, so belser sa, li dir mwa ki mo neve desede. Mwa, mo demann li, be kouma li desede, parski zanfan la ti bien. Li dir mwa, li toufe avek grignad. E la, mo koup telefonn, vit, vit, mo kriye mo misie, nou al dan Midland, aswar la mem. E mo ale, mo trouv blesir lor so fron ek lor so lazou. Kan mo demann li ki li'nn gagne zanfan la, zot inn bat li. Li dir mwa, non, zot pa'nn bat li, zanfan la inn tonbe. La, mo pa'nn dir nanye, mo dir, kapav zanfan vremem inn tonbe. E mo res laba ziska 2h dimatin pou pran, mo al lakaz. Gramatin, kan mo al dan lanterman Midland, lerla, kan mo pe asize kot mo ser, lerla ki so Azhar, so ser ki kriye mwa, li dir mwa ki ena enn call telefonn pou mwa, so mama. Azhar, mo dir Azhar so mama. Kan mo al koz avek li, li dir mwa li ti pe rod mo nimero telefonn pou inform mwa ki sa zanfan la pa'nn mor natirel, ki zot inn touy li, zot inn bat li. Li dir mwa mo ser ti parmi ladan. E mwa, mo pa demann mo ser nanye, kisa ki sou la, li lakote nanye. Zis avan mo ale, mo dir li, Nouchkine, pa fer ler lanterman, mo pou vini la. Lerla mo al dan stasion, donn lanket, e kan mo pe donn lanket mem, Azhar so mama inn telefonn mwa, li dir mwa, pa les sa ki sou la trankil, denonse. Mo dir li, wi, li dir mwa, ena bann foto, tousala avek li. Mo dir li, avoy mwa toutswit. E kan li avoy mwa bann foto la, foto la, kan mo pe gete zanfan la, ena bann blesir lor so lazou. Zanfan la ankor vivan, me kan zanfan la ti pe gagn bate, li pe kone, li ti akote, li ti gard lor so portab. Li ti kapav fer telefonn CDU. Li ti kapav fer telefonn CDU, oubien li telefonn mwa, parey kouma li telefonn mwa, li inform mwa sa bann kiksoz la, me kan mo neve ti ankor vivan, li ti kapav inform mwa. E mwa, mo panse, li si li konplis dan sa bann zafer, li kasiet, ki lapolis bizin pran lanket avek sa bann la. Sa atrosite avek lakel li finn komet sa, dapre laziridiksion islamik, se lapenn de mor. Nou pa pe dir nou pe met lalwa islamik la, me selman nou pe souligne ki lagravite avek lakel li finn komet, dan laziridiksion islamik, se lapenn de mor, e nou, nou pe dir, sa bouro la, li bizin gagn lapenn kapital. Aster nou get sa case la. Kouma nou trouve, ankor enn fwa, se enn case ki relie avek ladrog. Nou tann koupab la limem finn dir ki li ti enn toksikomann andirsi, e parfwa li ti pe fer ler akoz li pran metadonn. Kouma nou trouve dan foto la, petet seki boukou dimoun pa'nn remarke, se ki ena bann love bites lor zanfan la so lazou. Mo redir la, tann li bien. Bann love bites. Kan finn demann lakize ek bann vwazin, li pe dir, be, li ti bien kontan zanfan la, akoz sa ki nou trouv sa. Me nou, nou pe demande, eski ena bann lezot kiksoz ki bann la pa finn dir nou dan sa case la? Eski ena bann sevis ki sa zanfan la finn sibir, ki nou pa kone? E nou pe met bann la an gard, atraver panel avoka, nou pou fer nou maximum pou ki nou kapav gagn rapor lotopsi. Finn gagn sertin bann informasion ki pe ena intimidasion atraver sa fami la, sa ser la. Mo ti anvi fer kone ki komkwa United Muslims of Mauritius pe deboute, pe donn sa fami la full sipor. E osi, mo pe fer bann vwazin, lafami ki toutotour laba, si zot ena kiksoz pou denonse, vinn de lavan, denonse, e pa per pou denonse. Osi pe fer resortir, Azhar so mama, papa, bizin fer lanket, parski zot res dan mem pies, dan mem lakaz, kouma et posib ki zot pa konn nanye ki deroule ladan? Mo demann lapolis ki fer so travay o pli bien posib.